Lipat na ako. Bararat. Nahigord niya ba eh? Wala, hindi nagre-reply si Nitbay. Tinagtusaran. Okay, in-invite ko na sa campus eh. Hindi na kasi dapat eh. Late na ba eh? Masyado ng late. Natawagan daw na rin. Si Ayun God na, ba boy nag-late. lalaro? Si God lalaro? Madam Nits, dito sa campus, ay sa ano, e-room. Yan ang lalaro? Lalaro yata yung Miss Rainbow. Kung gawin kaya natin ba pagkatapos ng war kick lahat no, tapos paunahan mag-RJ. Kung pwede. Takin na, alas 6 pa lang, nag-RJ na yung mga yan. Yung God ilalaro, kick mo lang. Sige. Iwan lang yung nagpapa-MMR boy. Ay, Miss Rain dito sa ano, e-room. Punta ka sa e-room. %98 ano. Yun nga, mahuli yung galing sa work. Iba kasi boy, pag hindi maglalaro, hindi marunong mag-lead ng kusa eh. Tinali ko na yung dalawa boy, ay Miss Rain, tsaka yung Nits. Bahala na iba dyan. Okay na na-invite. Yan, wala naman yan eh. Oo, ito naman. Wala pa ka lang party. Yan, ginabas ko ito. Sali mo para si Boss Clyde, si Nits. Ito, bakara ka. Kung mga hindi lalaro bukas boy, mag-live na kayong guild boy. Ino mo. Horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Start na boy. Tatapa Record mid nyo boy. boy. Pasok nyo na boy. Pasok mid low. Hindi ka daw naririnig ah. Namay ko sa'yo. Image sabay. Nagkarahan yung AR boy ah. Yun lang, di maiwasan yan, bis. Masakit sa ulo yan. Gago, may stress lang ako dyan, boy, kung papasunurin yan. O, tara pa ba? Trito, tara pa ba? Par, huwag nyo na ipilit yung walang guild, boy. Angatar. Balik tayo, angat mo na. Angatar. Angatar, huwag nyo na ipasa amin, bis. Hindi ko mapipigilan yan. Poke na kin, alam mo nung titigas ng mukha ng tao rito, eh. Arto nga. Rito, tara, Arto. Ina na ito, tinitingnan tayo para takbo. Okay, liban boy, pa L2 ta. L2 agad, bis. Huwag niyo silipin yung laser. Baka nasa L3 to, boy, ha? At kay L2 lang. Ikot-ikot niyo yung camera niyo, boy. Huwag L2 na. L3 lang. Image tayo dito. Image tayo, baba tayo L1, atara 3. Tuwan, baba na L1, boy. Baba. Tulak kaliwat kanan, bis, ha? Tulak niyo, no, ready, 1. Up, tulak, bis. Ayun na, 2. Up! Gago na sa tanaw, lubog na. Huwag na maghintay ng Phoenix bago tumakbo. Lubog na, dali, pasok, reso pa tayo, bay. Hintay pa ng Phoenix niya, mapulisan pa. Pasok, El. Reso lang, ha.
Team bilang lang natin yung Chaos Boy. Dito na. Itiyan niyo yung mga namatay ba image na. Ano tatago to Celestial? Baba, low mid. 3 to. Tara, low mid. Low mid 1. Ah, baka muna pa kaya low mid 2. Okay, low mid lang. Wala na habal. Low mid lang. Low mid lang, bay. Laser nga. 3 to. Tara, laser. Ako, narasan niyo Laser pa. boy. Parto. Wag na, wag. Laser lang. Laser lang, bes. Wait lang ah. Tingin nga kayo dyan sa ano boy, tingin kayo pa main. Ito na, harap mid, 3, ito, tara, tulak ka, kanan, tulak nyo, cut nyo muna. Baba lang boy, walang angat ha. Baba, harap L1 boy, makro ko, harap, tulak, ready 1. Up, tara, angat tayo boy, ready. 3, ito, tara, angat na 1. Up. Ino mo, kinukombo mo kung bakit. Angat, pasok yung mga naman, David. Dahil pa sa baba. Iangat kayo boy. Angat, ayan nyo na yung Shopee Beast. Takin na, SPN lang kayo nyan. Paso L boy, paso L. Tapa lang ah. Gi baba, putang ina. Gi baba. Pokeng ina nyo. Ano? Kaya naman game baba. Image tayo boy. Kaya pag kukumanding ko rito, pokeng lang ina nyo. Gi, magpasoy gi boy, mga kayong kills. Ang inayaan ko kayo, bayakit ko pa kayo ng mainframe, pokeng lang ina nyo. Magpaparecover eh. Image, tara 3 to, tara baba. Palaser banda. Poste lang. Makro, marap kayo ng arch at laser ha. Kita na. Tara, angatin natin yung mid boy. 3, 2, angat na mid. Kaliwat ka ng base. Angat na, HR lang to. Ready, 1. Pangat na boy, 2. Pangat na, dali. Baka malikura kayo ng chaos ha. Angat, dali, angat. Bilog na lahat, bilog na. Linisin nyo to. Harap. Wala sila. Okay, dito lang, compress. Meron namatay. Baresin nyo na lang boy. Dali, digit pa pa-image na ha. Image nga, scout dito tayo. Tara baba, 3 to, tara baba, pail. Loel lang, andyan eh. Loel lang boy, harap likod. Loel. Wait lang ha, makro ko lang boy. Wala, patakbo lang pala ito mga ata. Wait lang ha, harap likod lang muna boy. Harap likod, angat tayo na Elbes, wait lang. Asan eh? Tara, angat tayo Elboy, box agad, 3. To, angat na, lubog agad box boy. Lubog lang radyoan. Up, lubogin nyo na guys. Ang dami ko muna yung tornado mga kasi. Harap agdan. Harap. Tapa lang, walang bababa, walang gigitawan. Up. Tapa lang ha, walang bababa, walang gigit na boy. Tapa, lareso po tayo, dali. Tingin na L2, baka nandun yung kayo. Sena, tapa lagdan pa, ready. 1. Up, tapal boy, tapal 2. Up, tapal mabes. Tapa lang. Bes, tapal, baka na, wala na. Baka na. Tangin ang habang kayo niya, nakasabox pa rin. Bahan boy, tapak mid. Uy, gago, hindi ako nakasave. Pateling ako sa labas, bis. Putang ina mo, bobo. Dali ako save, eh. Wait. Yeah. Gago, hindi pala ako nakasave. Lalaan po. Tatay kayo, record ko. Ay na, record niya, bay. Wait lang, ah. Medyo tanga lang. Tapak mid, bay. Tapak mid, 3 to, tara, pasok. Wala yata yun. Sino? Likod. Ay, salin nyo kay Adis. Pasok kami. Dirot. Kick niya yung bow, bay. Ay, nandiyan na pala yung bow. Online na eh. Wala na. Puno na tayo. MH tayo, bay. Kaso nasa SG Cup naman yung bow. Lalaro ba yan? Tangkinang niya. Nag-a-abji pa rin na lasot. Saan yan? 3 to, tara. Baba. Kanan, bay. Kaliwa. File, bis. File. Angatel. L2 nga. L2, bay. L2. Wala. Papal L2, bes. MH tayo. Papal L2. Ayun, nasa laser. Tara, MH, bay. MH. Baba. 3. Tara, baba. Okay, liban na, boys. Liban. Balik, L2, boy. Angatin nga to. 3 to, tara, patayin nyo muna. Mapaplas tayo eh. Angat. Patayin nyo to, boy. Ready, 1. Patayin nyo, bes. Mapaplas tayo, bes. Balik. Baba. Baka na yung pilin. Gago, di ka na makakabol. L2 tayo, L2. L2, bes. L2. L2, ah. Top. Op. Lower lang, boy. Patayin nyo, lumalapit, oh. Press. Emission nyo muna sa pilin, boy. Nareso. Tara, mista. Angat, bes. Tara, 3. Tuwan, angat naman. Pandito na ako nagtakbuhan. Nasa taas na, bes. Angatin nyo, boy. Higit pa. Angat. Tapal lagdan, 1. Pagdan, boy. Sagdan. Naliguran na naman tayo. Tapal, boy. Gago, sayang yung tornado. Okay, baka na ba yun? Naliguran na naman tayo. Scouter sila sa loob, baka wala eh. Tapal, boy.
counter pa, wala ka namang MMR. Puking ina niya. Rito trapasok. Hindi gagalaw na walang scout. Tatakbo to boy ha. Gebaps pa boy. Walang scout, Jurot. Ayun na, inalis na yung bow. O, try miss boy, baba laser ha, 3. To laser na, dali, par. Tawid yung ito, 1. Up, dali, nagtakbo no, 2. Up, tulak, dali, palawarar boy, maliligo na kayo. Lawarar pa. Lawarar boy, wala mag... Laser R yan ha. Okay nang ina nyo, binago na. Lawarar boy, ang atar, 3, to, trangat na, parto, bilis. Nag-clashing to no. Arto na boy, tulak, 1. Tulak boy, yung kaya sa tinornado na ay boy. Lubog, Arto, sabay-sabay tayo babalik R1 boy, baka namatay. 3, Totra, balik na, kahit walang MH, Gapang boy, pasok ka rin mga namatay. Pailig kayo boy, pukin ang ina, lower R nyo, laser R. Solid kayo ah. Pasok R boy, iki. Pasok R. Talaga yung gala, MH boy. Hindi ko naman kayo tinatakbo sa kalaban eh. Tinatakbo ko ba kayo? Ay, magabol. 3 to trababa, low mid. Low mid. Op, laser. Tapa, ready 1. Tapa, tulak na boy. Tulak. Pag alam nyo bababa boy, kahit walang command, tarapan nyo agad. Angat mid. Pasok mid naman tayo, dali ba? Mabalik ko kayo. Angat mid, tarap likod. Tapa lang na, ready. Makro ko, ready 1. Makro ko. Pasok mid muna yung namatay. Pasok mid. Okay, pasok mid, papasukan tayo ng Chaos Boy, compress bilog. Dikit, papasukan tayo. Dikit pa. Okay, miss tayo, baba na tayo, 3. Totra, baba. Baba ito, Elaser niya, ready 1. Bilisan nyo linis lang to Palawar tayo Palawar. Lor, boy, linis. Wala mo na angat best, makro ko. 3, 2, walang angat, makro ko boy, ready 1. Dali, nasa taas na ako, kita naman best, oh. Nasa taas, pasok ka rin namatay. Pasok R. Pasok R boy. Yan, tangki na skill lang kayo na skill. Tangki na ganado kayo mag-skill boy. Pasok R. Pero pag MS, poke nang ina, patanga-tanga kayo boy. Pasok R boy. Dito na lahat. Tara, MS na best. Counted tayo. Okay, baba. 3 kontra baba pa laser boy. Huwag nyo na silipin. Ayan silipin pa laser. Laser. Lowerel na bis. Lowerel. Makarabay. Ito sila. Lowerel, andyan yung Phoenix ata sa box. Andyan niya. Okay, Lowerel, MS tayo boy. MS tayo ha. Wait lang boy. Nag-clash na sila dun ha. Ang tanong kaya lumabog, wala pang komando, pinatay ng Phoenix. Bobong puta. Wait lang bes ha. Nakalubog yung Phoenix. Baka maligo na kayo na HR boy ha. Dito nga kayo banda sa boy. Hindi kayo ligod. Kailangan dyan lang kayo boy. Tingnan yung HR galing nga ha. Maligo na kayo boy. Ay, tumulak. Papaunahin pa tayo, galing tayo babak. Ay, laser oh. Wait lang ha. 3 tatra, tulak HR. Tulak, babalik agad tayo Laurel ha. Tara, tama na yan. 3 tatra, balik na Laurel. Laurel boy. Laurel, angat ha, 3. 2, angat na, ready 1. Pukin lang ina nyo, jamated. Kira mo, opit ka nga, paunahan mag-tornado. Bobo ah. Linis boy. Pasok agad ha. Boy. Sa L tayo nag-clash. Angat agad boy, yan yung may burod sa baba. Angat pa. Tapalo nyo lang bes. Okay, binaba. Pasok L boy. Pasok L. Pasok L guys. Dito na MH tayo boy. Tingin sa box ha, pasukan ba. Hinahanap tayo ng scouter boy. Uy, ba't boba yung AD? Sino may gamit nun? Kinangina mo. Tanga. Pasikat ang pota. Nang... Bobo ka, Diyos. Tinaantay ko nakatapak sa hill yung kalaban ba ito no? Lutan nyo, 8, 7, dikitan nyo boy, 6, 5, 4, 3, dikitan nyo boy, 2, ready, 1. Up, mag-iwa kayo dito guys, mag-iwa kayo boy, yung mga epis. Mamamatay na kayo sa Nimrod dyan, diba? Tangina kasi na. Kaya tayo lang kayo ng Nimrod oh. Putang ina. Takot na takot sa makapal ang puta. Tara, tapak mid boy. Takot kayo sa makapal, boss. Kaya tayo lang kayo ng Nimrod doon. Nagawa nyo yung Intel M. Salin nyo ka muna boy. Nagawa no. Ito ka dyan, Chi. Okay na? May PT ako. Tara, pasok mid boy. Pasok mid. Ang lalak niya.
Dikitan nga ang pota, nagtakbuhan eh. Nabasag tayo na, nakanlihan tayo na. Damage ta. Baba, 3 to, baba pa, Loel. Loel, harap, para. Di pa rin gagalaw yan, boy. Naantay yung galaw natin yan. Tangkin ng commander, walang ut. Palawar tayo, boy. Macro, dumikit kasi kayo, best. 3, 2, alaran. Up and up. Naman kasi ay magsidikit na ito, mga. Bahala kayo, maubos dyan, boy. Tangin na, may makasarili kayong pwesto. Yawa! Fucking ina! Bakit pa nakabang kayo na nakabang, boy? Papakil nga! Putang ina eh! Kakairi tayo eh, kuman kasi tatangan nyo na eh! Trito trapaso, El! Inang hindi naman natin nakakatin yun, boy eh! O try mid, boy! Baba mid! Trito tra baba, low mid! Low mid! Low mid muna! Palar! Dali pala, bilisan nyo! Makakat kayo dyan! Lower, harap likod! 3, 2, 1, balik! 1! Balik na! 2! Balik! Tulak low mid! Dali, binate lang natin oh! Lagi itong tatandaan boy, babalik agad! Angat na, harapagdan! Harap pagdan, Phoenix boy! Harap pagdan, ha? Pasok mid lang namatay! O, hindi umangat! Bilog lang kayo! Bilog! Ayun lang, mga katawan! Upgrade, tapalan nyo ba boy? Pasok mid lang namatay! Papasok yung KS, bilangan niya! Yeah, pasok mid lang namatay boy! Bilog na, bis! Nakababaan na kayo dyan! Pasok mid! Papasukan na kayo na kayo! Pasok mid! Pasok mid, boy! 7. Palabasin nyo muna to. 6. Okay, mista! Baba! Tara, 3. 2, baba! Pile! Yan, boy! Pile! Angat agad, L2 agad, ha? L2, hindi pa itable yan. L2, kalate! Makro ko lang, hinto rito, kalate lang, boy! Kalati lang, bes, dali! Tutulang natin to, tara, 3, 2, 1, push na, ready 1! Upcut to boy, tumamak po, 2! Tapalagdan, ha, tapalagdan, bes, tapalagdan, boy! Boy! Kala nyo, bes, sige, palag na lang! Ang pangit ng wave niya, bes. Po, napupulis tayo ng napupulis, ha. Counter sa lab, tapal nga! Tapal, boy! Tapal, bilisan nyo lang gumalaw, boy! Tapal, 3, tutra, pasok. Dali, 8, 7, 6, MH by 5, 4, kalat na, 3, 2, ready, 1, up, linis pa. Ang ina mo, hindi kaya nakakal-raging yung archer. Ang dami sa box, oh. Baka na, boy. Baka na. Di talaga kaya dyan, best. Ina, napakakukunat ng mga brawler nila eh. Inang autopots yan. Tapang mid, boy. Tapang mid. Papasukin lang natin tong Phoenix boy, ha. Malilipat tayo ng R. Pinaliwanag ko na, baka may tanga na naman pumasok ng mid, ha. Tara, pasok mid na, boy. Pinatay eh. Pasok mid, boy. Pasok mid. Ang daming empis na paikot-ikot, boy. Tangin. Wait lang. Try, mista. Jarod, tuga mag-macro. Pukin na ka na. Ano ba yan? Tara baba, Loel, boy, Loel. Dali, Loel. Tara, 3, 2, angat na, ready 1. Pakat na, boy. Tinor na ito ulit para sa inyo. Angat na. Angat, linis pa. Reso nga, ha? Reso pa tayo, bes. Macro. Macro, boy. Kirain nila ito. Iyak. Pero-emis nga ta, ha? Emis, bes. Bungad nga agdan. Bungad lang. Tulak pa laser, ha? 3 to tara laser nga. Laser, boy. Dali, baka makasalubong nyo manggagaling ng ara. Laser lang, macro. Macro, boy. Asan kaya? Macro, bes. Wait lang, ha? Wait lang, boy. Okay, patayin nyo muna yung Nimrod, boy. Tulak ka pa, L. Putang ina. 3 to tara. Kanan, boy. Kanan, L, boy. Hello? Sino ba yung mga tanga nagpa-R, boy? Lala. Kahit anong gawin ng puto. Angat na L yun na, boy, bes. Paso L yun namatay. Tang ina kasi daming bida, bes. Nakakatamad talaga.
Ah! Tangina. Asa na ba si Gip kasi? Okay na. Daming talag parang puta kanan na nga eh. Pael na nga, kanan na nga, buki ng ina, kumaliwa pa nagpar pa rin. Tatamad kayo galaw boy, magabang na lang tayo ng kalaban siguro no? Wala nang lunas, MH boy. Tara baba, trito tara baba, lomid boy. Ipupush ko na kayo na ipupush, walang choke point sa akin boy. Ito talakwad. Sige boy, takbo nyo, buki ng ina nyo. Igoman nyo pa. Igaman nyo pa, boy! Igaman nyo, bes! O, di ba? Basta kayo? Bobobong puta. Bangon, tapak mid. Bis naman po po sa mid spot. Naninerman pa eh. O, tara, 3 to tara, pasok. Pasok mid. Mid. 7. 6. 5, image boy. 4. 3, upper lang muna ah. Pasok mid pa, dahil pa mabagal nasa labas boy. Tara baba, 3 to tara baba, par. Lower. Papail tayo, babalik tayo pa, latri. Balik, pail, low mid nga lang boy. Low mid lang base. Low mid lang, pag bumaba, salpoin natin. Di baba. Tara pail, 3 to tara pail na. Ito, angatel, ready, 1. Apat boy, sa box kayo ha, sa box, wala mag-L2. Sa box, pasok box boy, wala na mag-L2, boost na yan. Pasok box base, andyan na sila. Agan nila boy, hindi nila alam sa nag-clash. Ipa, tapal lagdan base, ready. Tapal, 1. Tapal boy, 2. Tapal na, pwede na bumaba, babay nila. Magbangon agad namatay boy, resita. Angat talit nila, wala na kalaban sa baba. 3 to 3 angat na, pasok kayo yung mga namatay. Bilis. I need lang boy. Tenga lang gagamitin, Gar. Wala yung scouter sa loob, oh. Lutan nyo, 8. 7, L2 kalating, ha. Gapang na. Galaw. Mga robay, dito lang. Harap likod, ha. Huwag kayo dumikit sa mga ano, itabal yung iba dyan. Gapang pa, boy. Gapang pa. Yung mga lumalapit, bes, oh. Uy, ang likod nyo masyado, dito lang. Mga oh. O, tara, pupush natin, bes, ha. Tara, 3. Tara, tulak, 1. Up, gago, nakalubog na, bes, oh. Tulak na. Ala, tira ba? Champion na yan. Tapos nagmura na kayo. Hoy! Putang ina kasi ang lumabog kahit tepes eh. Pwede naman kayo mag-heal boy, sumabay kayo sa 3. Pwede kayo pumush, mag-heal kayo, maliliguran pa kayo. At yung mga powdicks ko na brawler boy, ayaw pumuron. Makahawa sa inyo. Baka kayo MMR naman kayo kahit mamatay kayo bit. Pupusin lang yung kalaban boy. Ay na ba umiskill? Putang ina, pinatay lang na Nimrod doon oh. Nasayang lang. O, pasok mid. Ang hirap, putang ina. Ano bang gusto niyong laro? Bis, play safe lahat. Ang ina. Lubog boy. Ang ina, wala na nga kayo commander. May sarili pa kayong galaw. Dapat sa inyo ay nagkakakommand dito eh, na? Para hindi kayo makatira back. Wala na boy, naging mindset nyo na yan, naging trauma nyo na rin yung ganyang galaw, no? Tangin hanggang event, pag dinala nyo yan, pakakilaki na kayo nalang maglaro. Kinang-inang yan. Dito lang muna tayo. O, tara baba, 3. Tara baba, par. Angatar. Angat, ready 1. Up, angat na ba, 2. Up, angat na bis. Angat na, reso patay. Angat na. Angat pa, reso patay boy. 8. Lutan nyo nga, 7. 6, box lang ha, 5. 4, box lang. 3. 2, ready, 1. Phoenix ba, ito mo na. Phoenix, pakilinis nga ito mga. Phoenix pa, dali ako natitingin na agdan. Oh, tangina mo, tikitan nyo yung Toronto, prito, no? Ay, naku, yawa, ayan. Okay, bakit ito ba yung nareso pa ako? Tangina. Lala. Reso pa ako, ang puta. Pokeng ina talaga. Pasok mid. Hindi ako makapokus na command base. Mahinig na lang kayo boy. Hindi ba pwede yung ano? Dire-diretso ng galaw? Okay naman nung una eh.
Kayo naman nung una eh. Pwede naman kayo tumulak dire-diretso eh. Bypass yun na yun ang liligod eh. Patrimis tayo. Tapos yung mga nakikita nyo pre, pwede nyo naman salin eh. O baba, 3. Tulak niya. Tulak. Lawarar lang, awan. Up, yung bubo kayo kaliwa. Get tulak pa. Get tulak, lubog, lawarar, peace. Lawarar, boy. Inaangat na. Pasok ka rin mga namatay. Mapaplush na kayo, wag na kayo mag-MH boy. Pasok ka na lang. 30 pamindot yun numero. Flash na. O, tapak mid boy. Tapar. Wag na, mid na lang. Tulak nyo, bes. Ina, takot na takot kasi kayo kaan. Basagin yan eh. Tinitira back nyo lang eh. Pukin ang ina nyo eh. Pasok mid. Nakikita ko yung mga chat nyo, bes. Para kayo mga gago eh. Mapapatay lang kayo ng mga nalubog nyo na, boy. Inang yan. Puro argado yung kalaban. Ayaw yung dumiretso. MH. Baba. Trito, tara baba. Tagus laser. Bilis. Makakat kayo ah. Tagus laser, boy. Bilisan niya. Bilis. Bilis pa. Tagus makro. Ang dami. Nakarabay. Atrap pa. Ayun na, harap pa! Harap! Nandiyan, laser lang boy! Kaya 3 to, tara-tulakan! Ah, wala naman si Tante boy! Tulak! Tulak, bes! Tulak! Tulak, bes! Ge, tulak pa! Tulak pa! Di ba wala mahit yung nasa likod nila? O, balik kayo low mid boy! Ge, ubusin nyo muna! Ubusin nyo pa! O, palaw mid na! Baka nyo mga namatay boy! Angat kayo mid! Angat! Dali! Tapak mid lahat boy! Tapak mid! Ah, tara, pasok mid boy! Pasok mid! Pumasok ka! Dali! 7, MH speed, 6, 5, MH bilog, 4, 3, 2, ready, 1. Ah, pita mo lang, galaw-galaw kayo boy, galaw-galaw. Putang ina. Galaw-galaw, bes. Yeah, galaw-galaw pa, linis pa boy. Ayun sila Kopi, paikot-ikot lang, wala man lang umito. Sa bagay, takin, hindi sila tinatab. Tapak mid yung mga namatay boy, tapak mid boy, tapak mid pa. Panalo ba kayo? Ha? Oh, labas kayo. Huwag nyo sabayan ba, labas kayo. Labas na. Patay nyo ato ng pipigay sa labas, bay. Oh, tapakil, dali. Iyaan nyo sila dyan, tara, pasok el, boy. Pasok el, dali, 8, 7, 6, MH, boy. MH na. MH na, boy, ha. Galaw tayo, L2, 3, 2, L2. Bilisan nyo, boy. L2, scouted tayo, ha. Scouted. L2 pa, tulak niya, L2, tulak box. Dali, atin yung likod, tulak box, boy. Tulak, pasukan nyo, reso patay, ha. Reso agad, boy, makro ko, walang lulubog ng box, reso patay. Yeah, reso patay, bis. Reso patay, boy. Reso patay lang, walang babakan, boy, ikaw, press pa, remake. Mga bobo! Baka may pusa, MH, boy. MH. Okay na. Log si Chi, oh. Tara baba, baba. Tulak nga to. Tulak, pabilog. Pabilog boy, okay mag-laser, bilog, part 1. Ah, okay mag-laser base, yun, yun na ni Renel, oh. Kaya tulak na pa, Lawarar 2, dali. Maliligo na kayo, laser ata manggagaling ang Lawarar 2. Lawarar 2, harap likod, 3, tulak pa likod 1. Ah, pandyan yung mga pulis, oh, puking ina nyo. Okay, bawasan nyo, boy. Bawasan nyo lang. Takbo na mga FS, boy. Takbo na. Wala na yan, okay, palag na lang. Pinupulis lang tayo ng mga gago. O inang ina nyo, late na kayo magpa-MMR, mga tanga. Tapa mid, bay. SP na yung mga wala na may MMR, best. Tapa mid. Tara, 3, 2, pasok mid, boy. Habol na lang iba. Dali, 8, 7, 6, 5, 8, 4, 3, MH, boy. 2, ready, 1. Ah, pita mo lang, base. Ipa, linis pa, boy. Linis pa, best. Linis pa, boy, makro ka? May namatay pa ba? Reso tayo ba? Reso, may namatay pa yung mga archer beast. Ito. Reso nyo ba? O, press. Pasok mid pa yung nasa labas, bes. Pasok mid. Okay na, MH tayo guys. MH tayo. Baba, 3. Ito, lawarar lang, bes. Lawarar lang, bay. Pumasok na yung HR. Wala, isa lang pumasok, bay. Lawarar, angat tayo mid, boy. Balik. Angat tayo mid. 3. 2, angat mid. Phoenix. Sakatin nyo na yung mid, boy. Bilis, kalat. Ready, 1. After nito yung Gio. Iangat pa. O, tapa, nagdan, bis. Likod. Ready, 1. Up, kaya pa to. Yung kayos, nakalubog, oh. Okay, linis pa, boy. Ubus pa. Entrance ka lahat, boy. Entrance, boy. Entrance 1. Up, wala na.
Entrance! Wala na atra, entrance pa, bes. Entrance pa, boy. O, labas na, bes. Labas na. Tama na yan, boy. Tama na yan. Tapak mid nga. Tapak L. Huwag dyan. Yan sila dyan. Okay, ina nila. Tapak L, boy. Tapak L, bes. Tapak L. 3 to trapaso L. Paso L, boy. Paso L. Sabi natin itong mga scouter. Ina mo, bayad na bayad. Wala kang pinaglalaban. MH, boy. Tara, 3 to baba. Baba. Andyan pa ba? Andyan pa. Low mid, boy. Makro ka. Atras tayo, laser. Harapan yan. 3 to atras, boy. Atras, laser. Bilis, galaw, boy. Ina, naiiwan yung ipis. Laser base. Atra par 2, 3 to Arto na base. Arto na. Angat agad ah. Angat, parwa na, boy. Tulak nyo na R1 base. Huwag mo na kayo sumagat ng box ha. R1 boy, tulak. Huwag sumagat ng box, boy. Baka nandyan ha. R1 lang. Dito lang, makro ko lang. Pangatin nyo, 3 to tulak 1. Tulak nyo na, boy. Tapalin mo yan, base. Nice one, ina. Ganda ng tornado natin dun, Ghosty. Tulak na pa. Tulak niya pa, boy. Palag na lang. Palag pa. Pasok ka rin mga naman tayo. Reso tayo, bes. Pasok ka. Ina. Paano may kasama sa front, boy? Pasok ka, boy. Papasok sila. Lutan niyo, bes, ha? Yung mga magdadrop ng box sa atin, gumilid na lang kaya. Kaya lutan niyo, boy. 7 6 5 damage ka. 4 3 mag-iw kayo, ha? 2 ready. 1 pita mo lang, bes. Yobi, bo. Potak, linis na, boy. Linis pa, bes. Linis lang. Yung udas, oh. Boy, sa bandang dikit. Tingin na pader, boy. Tingin pader. Yung udas, boy. Pakisal nga. Pakisal. Huwag kayo takbo, boy. Pakisal. Linis pa, boy. Tapalag na, Phoenix. Papasok ka lang. Reso patay tayo. Okay, papasukin nyo ulit yung kalaban. Baka gusto pa. Tingin na Arto, boy. Wala mo na mag-MH, boy. Gusto pa nga. Lutan nyo, bes. Sa MH tayo. Andiyan yung kuya ni Nimrod, 8 7, lutan nyo, boy. 6, mag-iw kayo, 5 4 3 2, ready, 1 pita mo na, bes. Pita mo na. Kinang-ina mo. Yan lang, patay na yung mga cheater nila, boy. Kaya linis na lang. Reso agad pa tayo, bes. Putang ina mo, hindi talaga kaya ng angle raging, oh. Puking ina. Ipapalag pa, box, boy. Reso pa tayo, pasok ka lang agad. Bahan kayo, bes. Putang ina, isa pa. Pasok pa, boy. Okay nang ina na ito, mga ti. Pasukin nyo, boy. Pasok. Yan, inaalyan tayo. Lutan nyo, MH nga, boy. Arto kalate. 3 to kalate. Kalate, boy. Kalate. Yung mga lumalapit, 1. Lumalapit, oh. Tang ina nyo. Makro ko, boy. Makro ko. MH tayo. Pupush natin yung bes, ha. Tara, 3 2, lubog na. Nilubog ko na, boy. Ready, 1. Nilubog ko na, bes. 2. Nasa loob na, bes. Skip pa. Lubog na. Yan lang. Nagpa-fence kayo sa aliwa. Wala na, maliligaran na pala tayo. Baka na, bes. Bahan, wasak din sila, boy. Nag-recover yung mga pangit na. Bahan, boy, tapak mid. Pag di nila kaya yan, gagawin. Papasok ng isa-isa ang pota. Tapak mid, boy. Tara, 3 to pasok. Mid, ha? May nag-in. Ano sila? MH, bes. Nagalagad ta. 3 to baba. Lor, Phoenix, boy. Linis, Phoenix, tulak 1. Bagya, laser, 2. Linis pa, boy. Tulak pa. Lor. Lor, tapa, lor na yun. Ready, 1. Lor, base. 2. Kahit walang skill. Tangin at baka silang ba alam nyo. Tulak ni base. Lor pa, boy. Lor pa. Gibus yan, boy. Lor pa. Wala na. Baka na. Ubus tayo. Ay lang yan. Ubus mo natin. Wala. Tapak mid, base. Tapak mid. Tara, 3 to pasok mid, boy. Pamid na sila. Yeah, pasok mid, boy. Tara, MH best. Tara, 3 2, baba, loyal, boy. Loyal. Yan yun, Nimrod, ha. Loyal. Wait lang natin, boy. Harap likod, ha. Angat na, 3 to, angat na. Nag-clash, boy. Ready, 1. Lumagin nyo yung box, best, ha. Angat, dali, maliling na kayo. Reso pa tayo. Harap na, hagdan. Hagdan, 1. Get 2. Papalagdan lang, base. Bakit nilabog mo sa gitna, boss J-boy? Tinutukan ka, base. Kaya palag na baka na, boy. Kaya natin i-bait to, base, eh. Tapa lang, boy. Gamit lang fence. Tapak mid. Tapakar nga. Tapakar.
Tapak R, 3, 2, 1, pasok R, boy. Dali, pasok R, dali, 8, 7, 6, 5, 4, galaw R, 2, 3, kontra push, ready, 1. Pitable na kayo, ha? Tulak R2 agad lahat, please. Babalik dito R1. Balik na, 3 to 3, balik na R1, boy. Balik ito, nasa likod, oh. Balik pa. Patay yung scouter, oh. Compress R1, boy. May namatay ba? Sila Miles, pareso nga. Pasok R, boy. Mga nasa labas. Dumaan sila sa pasok R. Pasok R, base. Pasok R, harap R2, boy, ah. Pasok R. Andito na, yung kumo. Damage ta, ah. R2 nga, 3, 2, 1, R2, boy. Kaliwat kanon lagi galaw, base. R2. O, baba, low mid, gitna lang ta. Doon? Flash to mga. Ito nagpipit to. Okay, may nga muna tayo dito, bes. Wait lang, wala mo nang gagalaw. Silipin ko ta. Wait lang. Lagi. Atrapa L2. 3 to, L2 na. Diretso L1, boy. Nandyan yan. Okay, diretso L1. Okay, kaliwat kanan, boy, ah. Dito. Bench din. Wala, nasa mid, putang. Baba, sige. Baba yung miss natin, oh. Baba. Low mid lang. Low mid, cut nyo muna. Cut nyo. Wala na, low mid lang. Tapan, boy, baba, 1. Up, baba, base, 2. Tulak, angat, baba. Angatin nyo, base, angatin nyo. Angat, hindi pa itable liver rito. Yung Kestor, 8, 7, 6, MS bilog, 5, compress, 4, 3, Phoenix, 2, ready, 1. Itable na Phoenix, boy, linis kayo. Linis pa. Ready, pa-entrance tayo, boy. Baka pumasok ang chaos. Pa-entrance. Makro. Wala, nag-garo. Linis tayo. Pasok mid yun naman tayo. Pasok mid, boy. Pasok mid. Pasok mid, please. Pasok mid pa. Try miss tayo, bes. Baba. L3. Yan, baba. Lamid nga lang, boy. Lamid lang. Harap kay R. Harap kay R, ah. Aso yung scouter nila. Huwag kayo masyado bumuka, bes. Bumuka kayo pagpapush na sila. Patay, dami namatay. Reso niya kayo mga namatay, bay. Reso niya. Nag-clash ba? Reso niya, bes. Angat ka, mid, bay. Tara, angat, maypit, ha. Maypit. Angat muna, dito lang, hagdan lang, bes. Hagdan lang, paparemis lang ako. Nag-clash ba? MS tayo, bay. Dali, pupush natin, baba. 3, tara, tagos laser nga. Laser, bay. Laser na. Laser na, bes. Laser, bay. Parto. Saan clash to? Balik, L2 ata, base. L2, bay. L2 nga, okay. Wala na. Bay, lower L2, bay. Lower L2 lang. Sige lang, wait lang natin, bay. Dito lang tayo, boy. Yan sila. Lower L2. Pumasok yung Phoenix doon, tsaka HR, bay. Dito lang, ah. Atras lang tayo, county, boy. Bilog, 3. So, atras, bilog, boys. Harap lang dyan, ah. Baka sumunod, ah. Harap lang. Ayaw. Tara ka, L2, balik, 3. So, L2 na, pa L1, boy. Sunod. Kita tayo scouter, boy. Wala tayo scouter, sila meron, eh. Tulak niya, L1. Magkaka sila Phoenix, boy. Tulak. Bawa nag-out, ready, 1. Up, frontliner, 2. Putang. Huwag masyadong gitna, guys. Kaliwat kanan lang. Ang pangit ng wave nyo, nabot kayo ng kanan, oh. Tang ina, sayang yung dinikit ko sa pader, boy. Kung may splashan lang pala ako sa inyo. Putang ina nga. Lala! Tang ina. Huwag kayo gumita kasi, boy. Lagi ko naman pinapaalala kaliwat kanan, eh. Nakakalimutan nyo pag nakakita kayo ng pula, eh. Tapang mid nga. Tang ina, nakatutok na ako, eh. Dito tara, pasok mid, boy. Pasok mid, dali 8, 7. I-splashan pa ako, sayang yung dinikit ko sa pader. Baba, boy. 3. Kontra baba. Par, bilis. O, laser. Balik, boy, laser. Ready, tulak na. L1. Up. Ina mo rambutan, magto-tornado. Tulak na, boy, tulak. Pail to, base. Pail to, boy. Lubog, L2, boy. Alaka. Okay, balik, laser, boy. Laser rin po. Yung OB kayo. Balikan nyo pa. Baka na yung mga namatay, boy. Makro ka na rin, so. Makro ka, tapakil nga yung mga namatay, bes. Press na. Harapan nyo na lang yung Nimrod, boy. Sige, dudugil na sila, boy. Tara, MS tayo, bes. Okay na. Tapakil. Tara, paso, L, boy. L2, A3. Tara, L2 na. Baba, L1. Angat ka, L2 kalahati, boy.
7, 6, Elto kalahati boy, 5, 4, kalahati bes, makro ko. Makro ko, pupus tayo doon ha, 3, 2, push 1. Up and now, umabot sila to. Up, get tulak, nice kaliwa. Get tulak pa box bes. Tulak pa box, putang ina, diabetes yung mga tanga. Tulak niya pa box boy, pa box bes. Bes, box bes, box na, yan nyo na yan. Boy, bitawan nyo na yan. Puking ina, pasok yung mga namatay. Pasok El, papasok na naman itong mga to. Pasok El boy, bilisan nyo. Compress, dikit mga karabay. Lutan nyo ha. Lutan nyo ba MH8? 7, 6, di sabay-sabay ha. 5, 4, 3, 2, ready, 1. Itabol na bes. Itabol na ha. Itabol na boy. Putak, ang dami na akira boy. Yan, sa kanina boy. Okay, paikot-ikot. Yan, ganyan. Pasong bangon na, nagdan, 1. Wala na papasok ka na pag-diretso. Palag na lang. Nagdan. Tinawag yung kapatid boy. Baka na bay. Baka na. Tapak mid. Yan sila dyan. Tapak mid. Dilipat tayo la. Lilipat tayo boy. Lipat. 3, 2, ang trapaso. 8, 7, 6. Box lang ha. 5, 4. May Phoenix ato sa L2. 3 box muna. 2 ready. 1. Linisin nyo muna ito nasa box ha. Linis box next. Linis box. Matra, makro ka boy. Makro ka L2. 3, 2, L2 na. Tulak na boy. Tulak L2 1. Up, sinambutan na 2. Up, kinatornado ko yung kayos boy. Ipa, tulak. Miss Major pa rin no. Get tulak pa L2 ha. Lubugin nyo na bes. Lubugin nyo na. Iwan nyo na yung nasa L1. Ayaw? Linis pa L2 boy. Balik L1 bes. 3, 2, 1. Balik na. Wala na. Linis na yan boy. Epis na lang inabol nyo. Balik L. Pating na L. Pasok L yung mga naman. Puta na reso. May kalabahan, L2 kalate. Palagan nyo na lang pick. Wala nagsasalita ang pata. Napatay ako eh. Ubus na kami, boy. Nakamit pala ako. Oo, nakita ko nga eh. Pokain yan eh. Nareso pa ako eh. Nakamit ako. Paano ka eh? Di nyo ba lang sinabi yung Phoenix nandun? Tapakar nga lahat. Tapakar. Tara, 3 to paso R bay. Paso R. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up, linis box muna. Linis box base. Harap pagdan ba ha? Ready, linis box yan yung nasa up. Naiwa ko. Harap na, tapalagdawan. Up, tapalagdan base 2. Up, kinatornado ko base. Boy, tapalagdan, hindi, tapal nyo pa. Tapal pa. Baka nagadamatay boy, pasok R. Reso pa tayo. Dali, boss. Angat na box, base. Best box na lahat, bitawan nyo na yan. Box, 8, 7, 6, 5, box boy. 4, 3, 2, ready, 1. Up, palag box best, Phoenix. Putang na, double. Ipapalag pa box boy, box. Wala na papasok muna. Wala na papasok, best. Daunahan pa kayo ng kayos pumasok eh. Takbo na mid boy, yung mga nagpapa-MMR boy. Takbo. Yeah, takbo na. Takbo ng Phoenix to, pangigulong to. Tapang mid boy. Tapang mid. 3 to, trapasok. Pasok. Image tayo, boy. Tara, baba. 3 to, baba. Patay niya. Pail nga. Total. Magre-recover sa L2. Angatel. Pail to na 1. Tulak L2 agad. Dali. Maliligaw na kayo. Tulak na base. Patay PSN pa. Dito pala kayo. Tulak na L. L2. Dito kayo, boy. L2 pa base. Kaya nalubog na namin, oh. Nalubog na namin. Nila Michi, boy. Tulak pa L2, boy. Balik L1 base. 3 to trabalay. Pasok L agad namatay, boy. Yung gara nga. Sinusunda kayo ng garo. Kaya pasok L namatay, boy. Pasok L. Backslap. Kalati nga. L2 kalati, boy. Makro ka lang. Dali, papasukan kayo dyan. Kalati na. Yan sila dyan, babe. Kalati, 8, 7, 6, 5, L2 kalati, boy. Image nga, boy. Tutulang natin yung best, ha. Tara. 3, 2, 1, tara, push, boy. Raduan. Up, gago, nilabog na ng mga FS natin, boy. Lubog nila. Aray, huwag na kayo magpalubog, guys. Kayo ang lumabog, boy. Sayang yung pag-suicide ko rito, puking ina nyo. Gipa, resto pa tayo, boy.
Beso, bakit pasok kayo lang namatay, bes? Sabay. Wala na akong papasok, boy. MS ka, and... Sakto Boss, ka pa kayo boss. dito, boy. Bababa Boss, tayo. Tara, 3. Tuwan, baba na, pasok mid kayo, boy. Ito, babawan. HR, boy. Ito lang pa to. Up, kick, kills pa ta. Tulak pa, bes. Tulak pa. Angat mid. Pasok mid, boy. Puking na. Huwag na kayo mag-resto dyan, bes. Huwag na kayo mag-resto dyan. Alanganin mo yung resto. Yung kalbo. Apal, boy. Kaliwat ka na nagdaan. Habulin tayo na ito. Angat na mid, boy. Angat na. Andyan na sila, oh. Gaya, angat mid. Kulang tayo persa. Pasok mid yung mga naman tayo, bes. Pasok mid. Ano, nangangat kayo rito. Magsasakahin ko pa yung mga mukha niyo. Pasok mid, boy. Pasok mid. Kalibre pa tayong HR. Papres na rito, bis. Ay, mista. Baba, 3, tatraba pa, par, bis, par, yan, boy. Par, ito, 1. Up. Makro ko, uy, walang angat na karboy. Harap ka L1, ha. Harap L1, bis. Harap L1, makro ko, uy, makro ko. Bakit ba buka kayo ng buka puking ina nyo? R1 yung Dito base. lang. L1 sabi mo eh. Harap L1 lang sabi ko, boy, hindi bumuka. Nasa Laser Phoenix, oh. Angatin natin na HR, ha. 3, to angat na, ar. Angat na, ar. Parto na, boy. Parto. Arto, bes, Arto. Wag, Arto lang, boy, ha. Bababata, ha. Arto lang, bes, tara. Laser, 3, to, tara, laser, boy. Nag-flash ata to sa laser. Asa na to? No, what? Laser lang. Ito! Putang na ninyo. Laser boy! Ina, ginamita mo na naman ang killer. Ayun yung pukin ang ina mo! Grabe yung pigil boy. Puta. O try miss boy, ha? Kawawa. Binigay na nga top 1 eh. Kaya pa tumira. Ay! Ito boy! 3 to 3, L2, L2, 1! Ah! Tinornado ko na! Puking ina nyo! Andito na ba? L2 pa! 1! Ah! L2 pa! Tang ina mo, ginawa shield yung HR boy. Ito lang pa boy! L2, lower L2 boy! Lower L2! Wag na kayo magbilog base, lower L2 na. Okay, lower L2, pro FS na kayo. Baka nyo na yan boy. Ayun ang Phoenix oh. Baka tapak mid nga. Tapak mid boy. 3 to tara, pasok mid boy. Pasok mid boy. Ebes to ebes. Tara baba. Rito tara baba. Pel. Dali. Nasa labas. Pel na. Angat na agad boy ah. Angat na. Patay ito. Mga laban. L2 nga. Tang ina mo ata laser tayo dumaan. Baba mid. Pakapal tayo mid. Papal mid bilog ah. Papal mid bilog boy. MS best. Tapalan nyo Arto. 3 to tara Arto tapal. Tapal lang. Tapal lang bes ah. Tapal lang boy. Dito lang muna tayo bes. Yun o gago. Ipa. Try nyo yan bes. Pag bababa alerto kayo ah. Yung mga makukulit. Pitik ka kasi. Sige lang boy. Angat yung Phoenix ng bes ah. Ready kayo. Makinig kayo maigi bes. Ready. Hindi umangat yung ina tayo pa ata liliguran boy. Hindi umangat. Asa na? Ito, potang pinaka. Tara, angat boy! 3! Ito, angat! May likod sa libro doon, Iwan! Up! Kapal boy! Please! Okay, wasap din boy. Talaga. Sa box oh. Baka na boy. Baka na. Tapak mid bes. Tali niyo yung nagawa no? Nasa nurse daw. Kali mo, M. Tapak mid boy. Tapak M. mid. DM. Tali daw. Okay na? Ano? 3 to tara pasok mid. Convert na boy. Pasok mid. Bilog lang muna ah. Image tayo boy. Tara baba. 3 to tara baba. Loyal. Loyal boy. Loyal boss. Loyal. Likod. Harap. Ready one. Up. Kaya tornado boy. Kita. Pukin ang ina. Lalaksitin na lang. Gipa. Palag pa boy. Palag pa base. Putang. Ano mo nandyan yung HR boy. Kaya palag. Nagpo-compress agad sa akin. Puta.
Abangan na ba eh? Tapak mid, tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Sino wala sa pa? Tapak mid. Pwede. Tara, 3 ito, tara, pasok mid, boy. Pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok. Hindi mo na ako magbibilang, bilangan yung sarili nyo, bibilangan. Pasok mid, boy. Compress, semis gitna, boy. Dito mo na kayo, Juan. Up yung mga nimrod, oh. Ito pa. Please pa, boy. Aba, saan pumasok? Ano kayos? Yun lang. Nasuot. Ha? Baba nga, best 3 ito, tara, baba pala, rar. Lar, boy. Lar, best. Angat, parto, boy. Parto. Ha? Arto, bis. Arto. Arto lang, bis. Kapayami siya, Arto. Dami nag-aapang. Atremis tayo, boy. Baba, 3 ito, tara, baba, paloplat nga. Paloplat nga, boy. Ito. Acer mo naman. Up! Nakatayo yung swords mo, no? 2. Up! Gagawin pa na ito, no? Balik, low plat, please. Hindi ka lang. Balik nga, low plat. Low plat, angat nga. Wala dyan. L3 saya. L3. Nalitaan. Reso nyo muna, base. Reso nyo nga, fireman, boy. O, baba nga, 3 to, tara, baba. Baba lang, boy, makaro lang. Boy. Ikot-ikot nyo yung camera nyo, bis, ha? O, tara, MS tayo, boy. Ready? Parte ka. Image. Hello? Wait lang, boy. Wala pa ako MS, o, trial 2, 3 to, trial 2. Ikot sa'yo, Nimrod. L2 na, yan yun na, L2 na, boy. L2. Tangin na. Dami na kata. Wala na, tara 3 to, tara ba, L1 na, boy. Wala tayo abutan, bis, pag inarapan pa natin yung Nimrod. Kaliwat kanan nga ba, ito lang nyo na, ready, yan awad. Up! Putak na, nagtakbuhan na. Papasokan yung mga nakat, boy, tapalagdan, ready 1. Tapal, boy. Pasokan muna yung mga namatay, bababayin natin ito, boy. Compress nga, makaro, boy. Makaro! MS tayo. Tara baba, 3, 2, 1, baba, ready 1. Up! Gago, nag-mission tornado ko, boy. Bagyo. Kaya baba, linis na, boy. Nakapokus saan yung mga tao. Kaya linis pa. Low mid, boy. Pag nakash. Wala ka namang utang. Angat mid, boy. Pasok medyo mga namatay. Angat mid. Pasok medyo mga namatay. Ang inabang tornado ay risk yan pa. Wala na si Pilin, boy. Pasok mid, Pilin. Wait lang, bes, ha? Try miss tabay. Gagi, kakat tayo ng mga tanga. Baba. 3 to, tara tulak laser, boy. Ito, pile. Ready, 1. Up. Gago ka ba, oh, big puking. Ina mo, no? Patay tayong dalawa. Fuck you! Puking ang ina mo! Tanga! Walang niya pa. Kaya linisin yan, boy. Ang ina mo ka. Linis, boy. Angat mid. 3 to, tara angat mid. Pasok medyo baka naman tayo, bes. Ang ina na reso na naman ako. Shit. Angat mid, boy. Angat mid, bilog. Galit na yan, gago, papasok na mid dyan. Dali, angat na base, bilog. Ikot ka rito, papamage na 8. 7, lutan nyo boy, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up! Kita mo naman sa 2. Up! Ipalinis pa ba? Linis. Putang ina, galit na? Galit na yung mga tanga, puking ina. Linis pa ba? Harapan tayo na HR 1. Up! Okay, kahit mamatay kayo ba, harapan nyo na lang HR. Ay, may Margueves. Okay, labas nyo na. Bes. Iyak eh. Pumasok eh, gago eh. Tapang mid boy. Tapang mid ulit. Putang ina. May pumindot. Tali mo May naman na base. pumindot. Umihiko ah. Ito si Pilin oh. Tapang mid na base. Tara 3, 2, 1, pasok. Pasok boy. Tara, may tayo boy. Baba, 3 to, tara, baba pala. Lor base, lor boy. Huwag tayo bumuka. Makinig na lang. Angat. Dali. Putang ina mo, tento mo ang aso. Patay nyo to aso boy. Boy, yung aso boy oh. Pukin ang ina mo, nakawala sa tali mo ah. Angat, R2, 3 to, tara, R2. Pinapatay nyo na yung Phoenix no. R2, baba, low plat, 3. Low plat. Pipindot ba sila? May dalaan city ka. Pilingan tayo mamaya. Angat, low plat boy. Angat, 3,
2, angat, pakanaban. Pakana, bis. 2. Ina mo, nadulas yung mouse ko. Tulak pa, boy. Tulak. Balik, computer side. Sayang, wala tayo dala. Kailangan. Di pa, alinis pa, boy. Patay nyo to, Keso. Ay, dot pala, di natin pinatay. Reso nyo ka to, Keso, boy. Yan, pagkapangin nyo, emis tayo. Baba, 3, 2, baba. Yan nyo na yung jump, boy. Yan, baba na. Tanga yan, eh. Ayun, Baba. Gitna alam mo na bilog. Bilog lang, bes. Bilog. Tingin na. R2 tayo, 3. 1, R2, bes. R2, papal. Harap R1. Kaliwat kanan tayo. Harap R1. Harap. 3, 2, tulak na, bes. Kaliwat kanan, boy. Diyan na sila sakpo. Yan yung tulak na naman. Up. Tulak na 2. Up, kaliwat kanan, bes. Kasi, bes, puping ina. Ayun, ang dami nakalubog. Nagtitira back na rin sila, boy. May trauma na sila, oh. Parang kayo. Gipa, tulak pa, boy. Box. Tinurama na rin kayo, boy. Pasok ka rin mga namatay, boy. Takin na may aso. Aso, boy. Mga namatay. Compress nga, mga krabes. Ah? Wait lang. Okay na? Wala na naman si Pilin. So, alutan nyo, 8, 7, MS boy, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1, up! Tangin po, big gago. Ay! Sa akin talaga nakatingin ang puta. Tangin na sabas niya ano, Bob, puti. Baka naganda pa, Arbis. Bound, tapakar. Buka agad kayo, bis, pag ganon. Tapakar, dali, hindi natin papakatin yan. Tapakar. Baka na, tapakar, boy. Dali, angat yan, boy. Abulin nila yung HR, eh. Tara. 3, ito, tara, paso, boy. Puta. Paso, dali, 8, 7, 6, 5, MS boy, 4, kalat na. 3, 2, ready, 1. Up. Kalat this. Gusto lagi na tututukan ko. 1 team. Ako kill ko din. Seryoso ba yun? Linis boy, pasok ka naman. Pasok pa. Tang, bili. Wala. Overnight. Compress. MS tayo, boy. Pasok ara. Boy. MS tayo, patay natin si LS, boy. Tara, R2, 3. Tara, R2. Yeah. Okay, low plat. Dali. Low plat, please. Low plat. May dala CD cards. Wala. Negative. Kaya angat na, boy. Ready, 1. Pangat na, please. Kinos na ito ni Inson, no? Pok. Aray ko, tangina patay. Angat na, dali. Maliligrahin na kayo, boy. Angat, please. Angat. Angat pa. Pareso nga, boy. Angat. Computer side lang lahat. Computer side base. Harapan niyo pa yung Nimrod, oh. Computer side, ah. R3, macro ka computer side. Papasok lang, atras ka ako, te. Macro ka base. Gilang. Macro lang, boy. Asan? Atras ka, boy. Atras. Macro ka, boy. Emista. Palikod computer, tulak, ah. Tara, 3. Tulak, macro ka base. Tulak na. Ready, 1. Tulak na ba? Likod computer, ah. Putak na. Ano tang nito ko gagawa sa? Tulak na, boy. Tulak pa. Tulak pa, boy. Likod computer. Baba nyo, R3. Baba nyo, R3, boy. Yan yung papindutin niya, HR, boy. Huwag yan tutulak, HR, ah. Yun lang. R3 na, boy. Baba na, R3. Tama na, reso pa tayo. Dito ng RGS nga lang. Ay, nakakita. Boy. Yan, ganun. Ipa, ay pumindot ng tropa. Ayaw? O, nabala ka. Baka na yung mga namatay, boy. Baka na, R3 lang, base. Ina, nasa R2 na iba. Wala pa akong MH, boy. Kawawa. Pumasok yung kayos? Nakita niya? Wala pong mansin na. Hindi ko tinira, di ba ako pansinin ng puta. Arman na, 3, 2, kaliwat kanan, bes. Kaliwat kanan, boy. Kaliwat kanan. Putang ina mo. Gago ka ba? Bobo! Wasak sila, eh. Poke ng ina mo. Wala nakakaun. Taka. Tulak nyo, R1, boy. Baka na yung namatay. Wala na magre-reso. Tulak R1. Pasok ka rin mga namatay. Pasok. Pasok, dali. Andiyan sila 8, 7, 6, 5, 4, paimish ka. 3, 2, ready, 1. Up, mag-iw kayo dito, guys. Mag-iw kayo. Puta. Mag-iw kayo dito, boy. Ba't tumatakbo na naman, Gebis? Grabe. Bangan. Takbo na mid, boy. Lipat, tapak mid. Iyan sila dyan. Tara, pasok mid, boy.
Pasok mid, bes. Tingnan mo yung bedroom guards, ha. May drop, ha. Gaya ka lang yan. Emis na, bes. Emis na, baba mid, ha. 3, 2, 1, baba. Wala kang emis, boy, ha. Wala mid nga lang, bes. Wala kang emis, ha. Commander, ha. Hello? 3, low mid. 3, tatra, baba. Laser, boy, laser na laser, boy, laser. Laser, L2. Ano oras to pumindot? Ito, cut nyo ba, yo? L3 tayo, ha. Takbo na L3, boy. Takbo na L3. Takbo L3, boy. Sasalpo ka na ata sila, oh. L3, bes. L3. Hintayin mo, command guard. Tara, likod computer, tulak. 3, tara, likod. Tulak, bes. Likod na agad. Likod. 3, 2, push ya, ready, 1. Tulak, bes. Ino mo ka, Dex ka ba? Tulak pa. Sak tayo, boy. Reso pa tayo, walang babangan, kaya ba? Huwag na, reset na, boy. Baka na. Wala magre-reso, boy, ha? Wala magre-reso. Magpapa-SP ako, bes. SP na. SP, tapak L. Tapak. Sa'yo. 3, tatra, pasal. Delete. 7. 6. Emis nga. Emis, boy. Tulak tayo, bes. 3. Tatra, push. L3, boy. L3, low flat. Baba tayo, sila mag-L. Wag. L3, bilis lang. Bilis lang, L3, boy. L3. 28. L3, angat, LGS lang. Makro ko. Tara, 3, tatra, computer side, boy, 1. Up, computer side lang, ha. Tapal, boy, butas. Tapalan nyo. Tapal, butas, boy. Tapal, pitutin mga bes. Boy, tapal, butas. Wala, wasak na, ha. Wasak, taba na, wala na yan. Nakakaga yung tulak. Baon! Pumindot kayo, Astro, tapakar, bis. Yung mga tanga, oh. Tapakar. Tapakil. Wag, arar, 3, tatrapasok ka. Arar, boy. MH ka lang. 0-4, baba mid, boy, 3. Ito, baba mid, baba. Ito, pa-L tayo, Tulakil, boy. Tapos angatil. Angat nyo, abulin si Obi mo. Puking ina mo. Tanga. Okay na, balik, baba mid. Baba, nasa mid natin yung Phoenix. Angat mid, 1. Ito. Angat mid, boy. Angat na, chaos pa. Ready, 1. Nice D. SG, boy. Diba kaya naman, same bilang lang, boy. Kailangan na nakatulong, hindi ko kaya yan, boy. Kaya, Bakit gagawin na hindi natin nyo yung mga tutulungan? inuman. Mababawasan din yung MMR. Nakakatanga ang puta.